Benifunda incwadi Professor Mthuze, ebhale ngobomi Professor Mthuze, ethi indlela eya enkundleni. So ibhala ngobomi bakhe, ayibhalwa nguye, ibhalwa ngobomi bakhe. So kayiqala la ncwadi xa ivula ithi ukubhalwa komuntu kanti ukubhalwa ngumuntu ayomimangaliso okanye into ethe wazenza imimangaliso. Koko siye sifunde ukuba hayi man, akho nto ingako, sifunda ngomuntu ofanayo nathi. Qha into esohlulayo into yokuba ulwe njani kuzo zonke izinto. Ithetha ngobuyatha sonke sinabo. Ithetha ngobulumko kunye ke nezinto ezinhle azenzileyo. Qha into yohluka uba uphume njani.